väikene piibel, mida sa palu, et ema ei saa, sulle võiks lugeda. Ja siin on üks võimiskus, mis jääb sulle mälestuseks. Mul on need ema ja isa kätte. Jumal õnnistus. Ja tuleme nüüd veel kord Jumala sõna juurde, enne kui läheme vette. Jeesus ütleb Matteuse evangeeliumi lõpus 28. peatükk 19. salm. Minge siis, tehke jüngriteks kõik rahvad, ristides neid isa, poja ja püha vaimsumas. Ja õpetades neid pidama kõike, mida mina olen teil käskinud. Ja vaata, mina olen iga päev teie juures ajastu lõpuni. Enne kui me läheme ristimise vette, siis me sealt välja tulles, mille selgelt oleme väga märjad. Ja minu palve ja soov on, et me võiksime ristitavatele teha enne ühe üldpildi, kus ma juba annan teile kätte tunnistused, Aga lihtsalt meil endal on vähe mugavam ja parem seda teha sellisel viisil. Ants! Sa olen sul
saadad suud.